Açlıq hatıraları. Sündisin hatıra defterinden. Yazan Abdülhakim Altaylı. Bağçasaray, 1887, 1947. Sen dünyanıñ hucurlığına qara, insan bazıda cemiy cemaat arasında, qısım aqraba ortasında, tuvğan yerinde de yapa-yalnız qala eken. Sanki Mevlam yolunda adalıp qalğasın, o öpkeler endi bir yaqta tursın, neler tapıp aşayım eken? İsteyim, bermeyler. Tutıp almağa küçüm yetmey. Qırsızlap tapmanı tüşünsem, qorqam. Zaten ortalıqta hırslanacaq şey de yoq. Fuqareler barın-yoqup aşap bitirdi, baylar da aşaycaqları nesi bar, nesi yoq saqladılar. Ortalıqta kene de ufaq tügül yüre amma, bar alçıq baqayım. Qaltırap turğan bir canım bar, tir-tirileyip suvurıp çıqarırlar. Ğarip Qurtiy ağama neler yasadılar? Quturğan köpekday quvalap, tutıp, burqalap öttürdiler. Aman ya Rabbim, bu insan canavarlığı bir şeyge uşamay eken. Ne aşayım eken, tüşünem, tüşünem, üyde, azbarda cartı-carıq ıslav eskisi bile qalmadı. Ot aşar ekensiñ, ortalıq tam taqır. Toban, piçen, çalı-çırpı çaynar ekensiñ. Avuz qarıştı, taqat cetmey. Men bu açlıq sarhoşluğından azbarğa çıqtım. Çitler arasında çivildeşken torqayçıqlarğa suqlanam, tiş qayrayım, amma qatip tutasıñ? Birden-birge közüm çaptaqı mezarlıqqa ilişe, titreyim. Ölüm qorqusımen qarışıq cennet aşları közümin ögüne kele. Ay, deyem, şu quşçuqlar cennette ögüme qavrulıp kelecegine, şimtik kelip qoysa da, qayır-quyur bir aşasam. Lâkin qaydan alasıñ? Uçıp cürgen bir ayvan öz başına qızarırmı? İşte uçtı qaçtılar. Tapsañ aşa. Bulay qızartmalar bolsa-bolsa menday açların hayalinden kelip keçkendir. Ne ise, çare yoq, nasıl olsa tapıp aşamaq kerek. İstep al, tutıp al, qırsızlap al. Doğrusı, babamda, babamlarday ölip ketecegim kelmey. Ğarip babam öldi, mezarını bile tapamadıq. Anam desen kepinsiz kömüldi. Mağa kelgende işte alim-çulum ortalıqta. Qalğan çullu-çirençli öksüz bir qız. Men Aqyarğa kelecekte, anda Quddusnen. Menden başqa bir kimse bolmaz bellegen edim. Keldim, baqsam ne köreyim, Aqyarıñ köşesi-bucağı aç tatar tolıp qalğan. O süslü halqlar içinde çul-çubur aralaşqan açlar ne hucur körüne. Betlerini aydan-künden saqlağan tatar qızları, yaş apaylar, bala-çağa çöpten közüni sağınmay. Qayda bolsa soğula, aram, elâl demey, ne tapsa onı aşay, ne berseler onı ala. Ortalıqta ne ayıp, uyat qalğan, ne günah, savap qalğan. Asıl bu halq neçün bir-biriñine acımay eken? Bazarlarda tükânlar rıqma-rıq azıq tolu, bir talay halq oburday işe, aşa, tüzene, bezene, zevki-safada, mına o yaqta bir talay halq kir-kifoz içinde, çul-çubur sürüne, can çekişe, o şeylerge tamşana, tamşana, soqaqlarda cığılıp, cığılıp öleler. Bar da, baqayım dünyanıñ ketişine. Ah, yetsin, halqın ağzında tepsi bolıp yürgen o merametler, hayırlar, sadaqalar ortalıqtan coyulıp ketken. Oquyan Mustafa Şansal.